Di sebuah desa kecil di lereng Gunung Tangkuban Perahu, hiduplah tiga bersaudara, Siang, Senja, dan Bintang. Mereka tinggal di sebuah rumah kecil yang terbuat dari bambu, atapnya sedikit bocor, dan dindingnya sudah mulai lapuk dimakan usia. Kehidupan mereka pas-pasan, ayah mereka, seorang petani, hanya mampu mendapatkan cukup makanan untuk mengisi perut mereka setiap hari. Ibu mereka, seorang penenun kain,